Пӗр вӑхӑтра республикӑри следстви изоляторӗнче тӑвӑр пирки чылай калаҫрӗҫ. Ку енӗпе лару-тӑру улшӑнса пырать. 2019-мӗш ҫулта Шупашкарта саккуна пӑсма пултарнисене вӑхӑтлӑх тытса усрамалли ҫӗнӗ йышши ҫурт туса пӗтермелле. Строительство ӗҫӗсемпе паян Михаил Игнатьев паллашрӗ. Халӗ республикӑра икӗ следстви изоляторӗ пур. Пӗрремӗшне Шупашкарта 1601-мӗш ҫулта, теприне Ҫӗрпӳре 1809-мӗш ҫулта хута янӑ. СИЗОсем ватӑ тата тӑвӑр пулнӑран 9 ҫул каялла республикӑра ҫӗнӗ йышши следстви изоляторӗ тума йышӑннӑ. Тепӗр 3 ҫултан 500 ҫынна йышӑнма пултаракан комплекс никӗсне янӑ. Вӑл Шупашкарти Лапсар тӑкӑрлӑкӗнче вырнаҫнӑ. Изоляторӑн пӗтӗмӗшле лаптӑкӗ 63 000 тӑваткал метр йышӑнать. Комплексри мӗнпур ҫурта туса пӗтернӗ ӗнтӗ. Хальхи вӑхӑтра шалти ӗҫсене тӑваҫҫӗ. Малтанласа палӑртнӑ тӑрӑх, вӗсене ҫӗнӗ ҫулччен вӗҫлемелле. 2018-мӗш ҫулта вара унта хӑрушсӑрлӑх тытӑмне вырнаҫтарма пуҫлӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ӗҫсене вӑхӑтра вӗҫлеме строительсене кашни кунпа туллин усӑ курма сӗнчӗ.